Candidate. Please, please, I'm not. Alex Otti was sacked. Go and to party people. The party chairman is Go and talk to party chairman. I'm not. I'm not in Kano. I'm in court. Tribunal here. The party chairman is. A matter that happened in Kano, in Abia State, and they are giving a judgment in Kano. So I don't know. And moreover, the person in question, Otti, is not a party to the suit. So I don't. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this YouTube channel. If today is your first time you visit this channel, make sure to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And today is your first time you visit this Facebook page, Papa Kevin 101. Make sure to like and follow this page for more videos updates to come. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. Una believe say Apapa still do damage for inside Labour Party? Yes, I go wan play video for una. Make una see the damage wey Apapa do. Chey! That old man, e no go lie lie better for that old man. E no go die better. You see that e cap wey you see dey comot, they go still comot more for e head. You never see anything. Na so children, children, children go dey beat that man dey go. Make una come see the damage wey Apapa do for inside Labour Party. Una know this Governor Otti, Governor Otti, this man wey una dey see here so, Abia State governor wey everybody voted for, wey everybody vote for for Abia State. Una believe say Apapa Tinubu send this man message? That na better message I call am, that na bad message I call am. Make e do every damage for inside Labour Party. Apapa go dey stop people wey win for Labour Party. E go dey go court, go dey withdraw their winning, withdraw everything. Dem come dey comot all those people for office. Guys, make una watch video. And make una hear for, una know say today na court. Peter Obi come go court today. Dem come tell Peter Obi say, ah, how you go take discuss about wetin happen to Governor Otti? Peter Obi say no. Na national chairman na him go fit discuss this issue, which is Abure, na him go fit discuss this issue. Guys, I go wan play video for una. Make una hear wetin Peter Obi talk, how e take reply for this issue. And una go hear from our lawyer wey dey on Peter Obi case for tribunal. Make una hear wetin e discuss for this matter. Una know where dem dey judge this matter so? No be my mouth na for hear where dem dey judge this matter. Dem carry the matter comot for Abuja, carry am comot for Abia State. Dem come go dey judge am for north, judge am for northern part of Nigeria. North. This one na wetin happen for. Dem no say make dem judge am for Abuja. Apapa, e no go better for you. E no go like better for this Apapa. Guys, watch this video. Before I play una this video, please. This one na my YouTube channel, Papa Kevin 101 Backup TV. Please, make una help me subscribe. We hit 1,000 subscriber. As una do so, God go bless una. Guys, make I play video for una. Make una hear for una sef. Una go know say APC, their plans, na dem dey destroy Labour Party, na dem no make Labour Party grow. Thank God say Abure enter. Thank God say Abure take over. Because those people, if I was in our papa dey there, be the national chairman, ah, believe me you, this our mandate too, believe me, we no get anything here. But thank God say na Abure na be the person wey dey rule Labour Party. Watch this video, then we dey come back. Please do me a favor, share. Ka ebe moto yi dị maka na ọ moto ya bụ nke a. Ngwazikwa. Ọ dịkwa, I'm coming there. Candidate. Please, please, I'm not. Alex Otti was sacked. Go and to party people. The party chairman is Go and talk to party chairman. I'm not. I'm not in Kano. I'm in court. Tribunal here. The party chairman is. Pick up a motor. My motor from everything. No, okay. Okay. Oga, don't open that. I've never seen you. Never, not at all, sir. Oga, na my. Okay, sorry. Well, it's very unfortunate because I have seen the declarations made by the Federal High Court, Kano Division, so, which is binding on Abia State governorship, governor-elect Otti of Labour Party. So the question there is that because there is a practice direction in place by the CJ Federal High Court. In fact, they don't even accept any matter that has to do with any other place in FCT. Not talk about a matter that happened in Kano, in Abia State, and they are giving a judgment in Kano. So I don't know. And moreover, the person in question, Otti, is not a party to the suit. So I don't know how they manage, the court how managed to assume jurisdiction. Even when you assume jurisdiction, you did not ask yourself question. Even when the party failed to bring the necessary, all the parties. You should have asked that all these parties should be joined. So I don't know how that particular judgment is going to stand, going by the practice direction of the CJ Federal High Court and the parties that are supposed to be joined who are not a party to that suit. So that is where the confusion lies. But we are seeing what will happen at the appeal, because I know that definitely they are going to test it in appeal. No, now on the issue of whether this particular judgment will affect the swearing in of Otti, the answer is no, because one, once you are been declared wanted, and once you are been declared elected by the INEC, then the next thing that follows is certificate of return, and once you have that certificate of return, you are expected to be sworn in. Now they are expected to now to go and get a court order to asking court to nullify that certificate of return and stop the CJ of Abia State from swearing in Otti. That is the next hurdle. But this particular judgment in its face cannot stop them from swearing in the governorship elect Otti. That is the simple position. Guys, una watch this, una just hear everything wey happen here. Una see the wickedness of APC. Una see how wicked APC dey are. See wetin this man Apapa dey do. Apapa dey make dem dey sack dem comot for office. Guys, just see Apapa. Apapa go TV go dey deny say e no do anything. But wetin dey happen now? Dem sack Otti. This one na Abia State governor wey everybody celebrate say e win. That woman fight so hard to make sure say yes, dem no drop this man. That woman for Abia State, that INEC woman, she fight so hard make sure say Otti get e victory, but Apapa wan do. This stupid old man wey no get shame. E come go do. You see, APC na only their court dey dey rule all these things. APC na their court dem still go that day. Dem still say na Apapa be the chairman, factional chairman of Labour Party. Now again for Kano State, na there dem still dey do wetin dem dey do so. APC court dey o, make una know. We get appeal court wey dey carry general matter dey go, but when you see APC court, dem get their APC court wey dey carry things dey go. That judge wey dey judge for APC court, see, better strong thing na e go fall meet you. Una wan take destroy Nigeria. Una no wan make better people rule this country. Una no wan make better people make this country better. Una wan make only una APC, APC wey dey constitute nuisance, make una remain for power. Na see, abeg, I might still borrow Ogun for Benin people hand. I no know. Make I borrow Ogun. Make I use am take dey whip all of una. All this APC wey dey misbehave, I go borrow Ogun for Benin people hand. I go use am strike una, because enough is enough. Enough is enough. Otti, this man win the election straight down. We understand say he mess up one time. We talk to the man, see, listen. But now, he no give you the audacity to go to tribunal, go lie. All because of say Tinubu don pay you. Then you go say you wan destroy Labour Party. You know say God go dey expose all of una one after the other. And I thank God say this case is coming back to Abuja. They're going to judge it in Abuja. And Otti need to, he go get a victory back. Shame, shame don first catch you. See the way they disgrace una for court yesterday. They disgrace, see the dirty lawyer wey you say they give you. Ah, me I think say the APC dey even still get level. See the kind dirty and stinky lawyer wey they carry follow the same Apapa, just old as he is. The same old man, old, in short, birds of same feather flocks together. That's why they carry native doctor and native doctor wear the suit, make dem enter court. No be una fault now. Native doctor don dey wear suit enter court. Na see one wey wear suit enter court that day. That's why they give you say, okay, when you still go court, no be your fault. That's why you carry your mouth wey dirty dey go different places, dey stop all the Labour Party wey win. Na wetin you wan do to Peter Obi? You know say you collect your talk. See, don't try God pikin o. Peter Obi na God. Wetin Peter Obi carry come Labour Party na wetin no fit stop. The power and the strength wey God give Peter Obi when he carry enter Labour Party na wetin una no go fit stop. Make una get that fact. Peter Obi is chosen one. Na God bring am come Labour Party, make e come restore Nigeria, and so shall it be. APC, una head na e come so. Gone are those days when una go do something, una go go away with am. This time, anything una do, we go follow up una. We no give una that breathing space again. Anything una do, we go follow up, dig am say APC, they have started again. Because Because we don't want APC government anymore. APC government are tormentors. APC government are destroyers. APC government are, in short, dem be looters, dem be thief. APC government, na im dem be. Guys, I say make I show una. Una see the reply of Peter Obi. He say no, make dem go ask his chairman. Yes, na the chairman dem need to ask, not Peter Obi. All these journalists sometimes, make una know wetin una dey ask person. No be Peter Obi be national chairman. Peter Obi is just a presidential candidate wey be say im matter dey for court. Dem wan try how dem take get im mandate. No be una go dey ask Otti matter. No be him wan discuss Otti matter. Despite the fact say he campaign with Otti, no mean say na him wan come discuss Otti matter. We get chairman of the party. So na chairman of the party dey discuss those issues, no be Peter Obi. So make una go meet Abure, make una discuss am with am, no be Obi. Guys, I go end it here. E no go better for our papa and Tinubu and all the APC gang. E no go better for una. When una wan take bring Labour Party down, na God go bring all of una down. Guys, I go end this video. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make una no fail to support this my YouTube channel, Papa Kevin 101 Backup TV. Please support and let's hit 1,000 subscriber here. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.